Дунэе Адыгэ Хасэм илъэс пшӏыкӏутӏу хъугъэу уритхьамат. Сыдэущтэу Дунэе Адыгэ Хасэм укъыхэхьанэу хъугъагъа? Хьаути, джырэ уахътэм Дунэе Адыгэ Хасэм хэсэ тхьапша хэтыр? Хьаути, Дунэе Адыгэ Хасэм бэхэр къыпеох, къецӏацӏэх, Дунэе Адыгэ Хасэр тэрэзэу лажьэрэп, ӏоф ышӏэрэп аӏо. Сыда ар зытехъухьэрэ? Сыда ащ фэдэу Дунэе Адыгэ Хасэм нэмыкӏ хасэхэр къыпеохэра? Хьаути, тилъэпкъкӏэ анахь гумэкӏыгъо инэу тиӏэр тиныдэлъфыбз. Адыгабзэм изэгъэшӏэн, адыгабзэм фэгъэхьыгъэ комиссие инхэм, федеральнэ комиссиехэм уахэт, сыд фэдэ джырэкӏэ адыгабзэм изэгъэшӏэн? Хьаути, тиуахътэ ыкӏэм факӏо, ау джыри зы упчӏэ къыостынэу сыфай, Дунэе Адыгэ Хасэм ощ паекӏэ сыд фэдэ мэхьанэ иӏа? Хьаути, тхьауегъэпсэу, тизэдэгущыӏэгъу уахътэ къыхэбгъэкӏи укъызэрэхэлэжьагъэм пае Дунэе Адыгэ Хасэм игухэлъхэр Тхьам къыдегъэхъух.